I tēnei wā tonu nei, kotahi i te tokowhā o ngā tamariki kei raro iho i te whitu tau te pakeke, kei te ako i te reo hei reo matua. He whanaketanga nui tēnei ki te whāinga kia ūkaipō anō te reo. Engari, me pēhea e ū ai, e whanake ai rānei ki taumata kē? Moemoeātia te wā kua māhorahora te kōrerotia o te reo ki Aotearoa nei, anā, he Māori ki tēnā kaupapa, ki tēnā kaupapa. He wā tōna ka taea e māua tahi ko tōku hoa te kōrero mō aku nekenekehanga i tēnei rā, ā, kua taea hoki e au Te tono mō te ahikirīmi, ki te reo. Tēnā koa, he hako ahikirīmi anō? Yes! Me mutu te moemoeā noiho, me tīmata te whakamahere. He hinonga motuhake a Te Mātāwai e manawanui nei ki te whakarauora i te reo i ngā kāinga. Tukua mai tō tono ā-pūtea ināianei. Hoake tātou. Hono tahi mai ki a mātou i tēnei haerenga reo Māori. E te whānau, kotahi reanga ka mate te reo, engari kia toru reanga ka ora mai anō. Kua nui tonu ngā hua e puta mai ana i ngā mahi a te motu whānui. Engari, arā noa atu te nui o ngā mahi me whakatutuki. Tika tāhau, me tīmata hoki i ō tātou kāinga. Inā te huhua o ngā kaupapa me ngā kawenga rangahau, Ka tautokotia e Te Mātāwai hei āwhina i a koe ki te whakaū i te turuāpō, kia ūkaipō anō te reo. Nō reira e te whānau, āta whakaarohia, he aha rā he hōtaka, he kaupapa rānei hei kōkiri māu. Ka whakapā mai ai ki Te Mātāwai kia kōrerotia ngā huarahi whakarauora i te reo ki ngā kāinga. Rēhita mai ināianei.